Matko Bosko, co tu się stanęło? Czy u was też przeszły takie kataklizmy? Niby śpiewał, że potężna wichura, łamiąc duże drzewa, ścinam zaledwie tylko kołysze. A śpiewała też znamienita artystka, że wsiąść do pociągu byle jakiego, przekładając na nasz język ojczysty, wleźć do byle jakiego cuga, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet. No i my też tak właśnie planujemy zrobić. W sensie wejdziemy do pociągu byle jakiego i zobaczymy, co się wydarzy. Pięknie się kolega podpisał. Bardzo przepraszam wszystkich kolegów i wszystkich widzów ze wspaniałego Radzionkowa. No, jak widać, pomimo powszechnej edukacji, braki w umiejętności posługiwania się językiem polskim są powszechne. Za mną perła w koronie PRL-owskiej myśli architektonicznej Tauzyn, czyli osiedle tysiąclecia wybudowane na 1000 lat państwa polskiego w 1966 roku. Jak na tamte czasy oferujące niezły standard życia, przynajmniej jak na Polskę ludową. A ja czekam na współpasażera i udajemy się w niewiarygodną podróż, w nieznane. Współpodróżnik Dawid. Kierunek... A zresztą zobaczycie. Proszę bardzo, literatura polska. To jest bardzo ważne. Ewangelia według świętego Łukasza. Panorama literatury na obczyźnie. No widzicie, gdyż Katowice będą europejskim miastem nauki. Nie dość, że są już miastem, proszę bardzo, tropikalnym. Powinni dokonywać wszyscy likwidatorzy razem, a nie tylko niektórzy, choćby im przysługiwało prawo reprezentowania spółki. Inaczej stanowi artykuł 129 kodeksu pierwszego, zdanie drugie odnośnie spółki jawnej. Te TikToki są nagrywane, co? Tak jest. Czar wspomnień stania w kolejce po bilet. Pierwszy raz mam papieżany bilet od chyba, nie wiem, 8 lat. Podpisany imienny na całą dobę jeżdżenia kolejami śląskimi. No to co, pojeździmy se. Cały dzień w pociągach kolei śląskich, chociaż na pierwszy ogień gruba rura, zagranica. Jednak pierwszy podjechał do Tychów, to pojadymy do Tychów. Tychy. No. Pyndolino. Tychy, miasto kultury. Ludzi, którzy czytają. O, taki dworzec niewielki, ale w dość schludnie. W pociągu pancernego Groźnia. No proszę. Jakie atrakcje czekają w Tychach? Są rowery miejskie, są ścieżki rowerowe. To już jest przewaga nad Bytomiem. Jest boisko. O. Proszę, Tychy jako jedne chyba z 3 miast w Polsce, gdzie są trolejbusy, poza Lublinem i Gdynią. O, a jaki ładny, jaki nowy. Chyba specjalnie na dzisiaj umyli wiesz? I nietypowa architektura sakralna. Czy to nowe, czy to stare, przebudowane? Tychy, miasto przyrody, miasto mostów, miasto kościołów. Co tam Toruń i Wrocław? Potok Tyski, tu płynie zlewki z browaru tyskiego. I już tu, no rzekomo przed nami gdzieś powinien być rynek. Nic nie wskazuje. I no, można powiedzieć, barwne kwiaty. O, cmentarz pod kościołem. I tu takie, Bobry. tu jest trochę nawiązanie do islandzkich gejzerów. Widzisz? One cały czas w tym momencie są, prawda, podczas erupcji. No, jest tu tak trochę. Oni do Islandii, a my po... No i proszę, fajnie. Tu rynek, tu od razu cmentarz, tutaj kościół. Schludnie. Ratuj duszę powstańcom z tych poległym za wyzwolenie Śląska. Infuat Jan Kapica. Żal mi ludu. Dobra, słuchajcie, jest piękne miasto. Wystarczy. Trzeba jechać dalej. Proszę bardzo, czy może być bardziej górnośląski pociąg? Ale zachód. I to nie chodzi mi o toaletę po czesku.
standardzik, prawda? Jest fajnie. Czekaj, jakiej płyty nie ma. Może płyty nie ma. Czekaj, zaraz wydupię kosmos. Kurde, za małe te robią. Dąbrowa Górnicza, Polska. Zagłębie Dąbrowskie. Ty, ale patrz, faktycznie po prawej stronie jestem. No. Tutaj niedawno, jeszcze się nie skończył chyba remont. Zmieniamy dworzec. Ty, no bardzo ładny, muszę powiedzieć. A zwłaszcza jest to imponujące, że jesteśmy w Zagłębiu. Za granicą. Za granicą, w Polsce. Fajny, schludny. Tu jest dworzec, jest taką atrakcją, że ludzie tu przyjeżdżają kempingiem się rozbić, trochę pobyć. Się wcale nie dziwię. No, jest prestiżowo. Nie ma co. Że infrastruktura w Zagłębiu rozwija się dynamicznie. Widać, jakie tu są prądy, jakie tu są nurty. Mikołaj, ty nie bądź taki mądry, bo ostatnio zostałeś posądzony, że za bardzo politykę poruszasz, a teraz jeszcze będziesz się w kibicować. Nowe drogi, nowe ulice, nowe ronda, nowe ścieżki. Proszę, no. Ekskluzywnie. Park Zielona, utworzenie 2333. No, widać, że tu takie infrastruktura w parku, proszę Państwa, dębowym w Dąbrowie Górniczej. Sympatycznie tu jest, oczywiście, no nie jest to park Kachla w Bytomiu. No nie, no ale tam jakieś tego. Hej. Jest pewien fenomen kulturowy w Dąbrowie. Pancerna toaleta prywatna, miejska znajduje się obok, z tej nie korzystać. Ale powiem Ci, żałuję, że my teraz nie wzięli patek. No, rezerwuar Pogoria, Dąbrowa Górnicza, wakacyjnie. Proszę, akcja lato z Pałacem Kultury Zagłębia. No, elegancko. Ja tu jestem pierwszy raz w życiu. No w ogóle do Zagłębia zapuszczam się rzadko kiedy, ale widzę, że tu jest, no, kulturka. Proszę Państwa, tu jest vibe nadmorski, wakacyjny, na ziemi zagłębiowskiej. Benz. Lokalny kozel. Kozel czeski. No i co? Tak się śmiejecie z tego Zagłębia, Sosnowca, Dąbrowy i innych? A tu proszę, ekskluzywnie. Nowy krzyk mody opieracz. Testuję. A można też w drugą stronę? I wtedy, prawda, gotów. Elegancko. Jak on pędzi. Jak on leci. Dobra. Styknie tej Dąbrowy. Zobaczymy co dalej. Cóż to za wspaniałe miejsce. Otóż, proszę Państwa, Będzin. Ale zegar śmieszny. Ale ciekawy ten budynek, taki modernizm, ale taki, no tu dworzec, taki modernizm, ale taki ciekawy, taki trochę skandynawski. Ludzie przemijają, miasto pozostaje. Jaka piękna myśl. Tu przy fontannie, piękna sprawa. O, małe autobusiki, tu jeszcze mniejsze, o żółciutkie. Tam proszę jakiś Maryjka na Dynkmalu. O, tu jakieś takie kamieniczki. Co Dawid, fajnie, nie? Kurde, tak cywilizowanie w miarę. Pod zamkiem to już kiedyś byłem. To najważniejsze, żeśmy widzieli. Będzin już nas zdążył olśnić. To pora na coś, na atrakcję z grubszej ruły. Dokładnie. Ależ jedzie sprinter. Wow! Który zabierze nas w fantastyczną podróż z Będzina prosto do... Tum. No, takich kebabów to u nas nie ma, królewskich. Proszę. Orientalne ksipki. Bardzo ciekawa fontanna przy bardzo ciekawym budynku Timken. To jest Polska za 31, to jest nie wiem co za 42. No i Sosnowiec, no Sosnowiec za 42 zł.
Cenią se patriotyzm. Dobra, widzowie. No, pięknie, proszę bardzo. Tu kochają swoje miasto. Gdzie takie? Zwracam się do magistratu w Bytomiu. Przed nami centrum cywilizacyjne tej ziemi. Sosnowiec Plaza. My w domu czegoś takiego nie mamy. Musimy iść sobie pooglądać. Ja. To jest w Sosnowcu taki odpowiednik ulicy Dworcowej, chociaż tu paradoksalnie nazywa się Modrzejowska. Ty, ale jakie tu są fikuśne kebaby, patrz, regal kebab. Falafel. Patrz, to jest. Kuchnia regionalna w Sosnowcu. Pszt. W odpowiednim stroju. Aha, czyli trzeba być długo wszystko ubrać. No w sumie do naszego kościoła też. Ale No nie, jakbyś przyszedł tak jak ja jestem. coś tam widać. No jest, proszę Państwa, ostateczny dowód, że tu jednak trochę bardziej wschód niż u nas. Cerkiew prawosławna. No, 123 lata. Rosjanie, Białorusini, Serbowie, Rumuni, Grecy, Łemkowie i Ślązacy. A Powiem któż to szczerze, są ci że Ślązacy? prawosławnego Ślązaka w Sosnowcu to musi być niezła egzotyka. No, ale jakże piękne zachodzące słońce nad Zagłębiem, Sosnowcem, a tu wspaniały miks, lokomotywa, MIG, cerkiew prawosławna, takie rzeczy. I no w Sosnowcu. A kurde, bele styknie tej zagranicy, trzeba do domu. No, biorąc pod uwagę, że ten zegarek trochę zaniża, nie jest to najgorszy wynik. Nie idę środkiem ulicy, żeby mnie auto przejechało. Jest to ulica Piekarska w Bytomiu, która jest w wielkim generalnym remoncie i nic tu nie jeździ, także mogę sobie pozwolić. Także została dzisiaj zrobiona trasa Bytom, Katowice, Tychy, Dąbrowa Górnicza, Będzin, Sosnowiec, Katowice, Bytom. Oczywiście na tym bilecie on jest całodobowy, także można byłoby jeździć jeszcze do jutra, do 12 w południe, ale jak na pierwszy raz to styknie. Fajna oferta swoją drogą. Nie jest to niestety materiał tym razem sponsorowany ani od Kolei Śląskich, ani od PKP, ani od nikogo, ale 30 zł za cały dzień całą dobę podróżowania kolejami śląskimi po całym województwie. To jest super, zwłaszcza jak ktoś tu przyjeżdża wakacyjnie coś zwiedzić, a we wszystkich tutaj tych naszych miastach, tej metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej jest do zobaczenia masa rzeczy. Oczywiście to jest nie do zrobienia w dobę, ale fajna oferta. No, także jeżeli się podobało, to zostawcie jakąś ocenę, szkrobnijcie jakiś komentarz i póki jest pogoda, póki jest klimat, to będzie się jeszcze nagrywało jakieś te łone. No, dobrej nocy i tego czymcie się.